tere, käes on venitusminutite aeg. Kui oled tunnikese oma kontorilaua taga istunud, oleks õige aeg oma kehale head teha. Täna pöörame tähelepanu oma puusa ja alaselja võtmele. Selleks tõuse püsti. Hinga sisse. Varusta oma keha suurema hapnikuga. Ja pane käed puusale. Tore oleks ka mõni aken lahti teha, et tuleks värsket õhku tuppa. Ja tee 4 puusaringi ühele poole. Hoia ilusti kõht sees. Keskkoht ilusti pingestatud. Ja 4 puusaringi teisele poole. Nüüd aktiveerime kõhulihased. Jäta käed puusa ja tõsta vaheldumisi ühte puusa ja teist puusa. Pinguta. Teine puus. Ka mõlemad kuskil 4-5 korda. Sedasama harjutust saad teha ka väga vabalt istudes, tõstes paremat ja vasakut puusa toolipinnast natukene kõrgemale. Nii, natukene saputa oma käsi ja jalgu. Nüüd venitame pikast istumisest juba lühikeseks jäänud reie pealset lihast. Selleks haara käega hüppeliigesest, mitte varvastest, vaid just hüppeliigesest. Suru põlv vastu teist põlve. Hoia kõhulihas pinges, naba sisse poole. Venitades jalga natukene kaugemale. Hoia. Samas lükates nagu ühte põlve teise põlve suunas. Ja vaheta jalga. Haara just hüppeliigesed, mitte varvastest. Hoia kõht ilusti sees. Samal ajal hinga hästi sügavalt. Ja lase vabaks. Ja tee väike selline lõdvestus jooks koha peal. Lase käed lõdvaks, lase jalad lõdvaks. Hinga sügavalt sisse. Venita ennast pikaks. Ja viska kõik pinged ka ülakehast välja. Lubasin ka täna näidata mõned harjutused järgmistele lihasgruppidele ja kuna meil täna oli juttu just alaselja ja nimmepiirkonna, puusapiirkonna lihasgruppidest, siis mõned harjutused ka neile. Üks suuremaid lihaseid on meil istmikulihaseks tuharalihas. Ja miks seda on väga oluline treenida, on see, kui sul esineb tihti ka alaselja valusid, võib see olla tingitud ka sellest, et su tuharalihas on treenimata. Üks tuharalihase klassika on kükid. Kükk tundub võib-olla üks lihtne harjutus, kuid siin on väga oluline teada või osutada tähelepanu nüanssidele, kui sa kükke teed. Alustades kükke võta selline põlvedelaiune hargseis. Kõht ilusti sees, keskkoht hoitud. Tunnetama kõhulihast oma naba. Ja kui sa nüüd kükkima hakkad, siis osuta tähelepanu sellele, et sa kükid nagu taha, soovides istuda kuhugile peale. Ja pööra tähelepanu sellele, et põlved ei läheks üle varvaste. Nii ei tohiks juhtuda. Kükid ilusti taha. Proovid hoida kehaga ilusti püsti ja tuled üles, surud puusad ette. Pingutad tuharalihast.
kükid taha ja tuled ette. Kükid taha, võid tuua omale käed siia appi ja nüüd sirutad ennast rind ette tuharalihas pinges. Kui see tundub sul väga lihtne, võid võtta appi ka mõned raskused. Kas võtad siia omal rinnal ette mõned antlid? Sa võid antlid panna ka kuklale, kuidas kellelgi mugav on. Nii, teine harjutus tuharalihase treenimiseks on puusatõsted. Selleks mine istes. Too jalad ilusti puusade alla, pane käed ilusti kõrvale ja tõsta puusa. Samamoodi üles tõstes pinguta tuharalihast. Kõiki neid harjutusi tee ikka jälle seeriate kaupa 10–15 kordust ühes seerias. Raskemaks saad teha, paned ühe jala teise põlve peale. Või samamoodi võimalik võtta sulle raskus kõhu peale. Ja teha seda puusatõstet. Oluline, et hoida ilusti keskkoht pinges. Ja kolmas harjutus. Kui sul on olemas kodus oma isadest või vanaisadest aegsetest treeningutest mõni sangpomm või mõni muu raskus, aitab ka tavaline toidukott, siis hea harjutus on alaselja ja tuhara treenimiseks. Võtab ka reie tagumise lihase kaasa jõutõmme. Selleks paned selle raskuse omale siia 2 jala vahele ja hakkad liikuma üles alla. Aga oluline on see, et hoiad selja hoitud, ei lase läbi ja üles tulles pingutad ilusti tuharalihast. Vaade on ilusti otse. Või siis raskem variant. Sul on võimalus ise kombineerida vastavalt oma võimalustele, mis sul kodus on. Ära unusta ka samas venitada, alaselga saad venitada nii. Paned käed põlvedele. Tuharaliha venituse puhul pane üks kand teise kanna peale. Hoia kuskilt kinni, et sa tasakul ja küti taha. Tunned venitust reie tagumises lihas ja ka tuharalihases. Ja lõtlast. Aitäh sulle täna. Ilusat päeva.